Oke guys, welcome back to my channel ya. Sekarang aneh mau unboxing kaset game PS2. Oke ya, mulai saja unboxingnya. Ini ya kasetnya banyak. Dah, kita mulai satu-satu aja. Yang pertama, konflik Vietnam. Oke, konflik Vietnam. Ini kopinya mantap. Oke, kedua, pen fungsinya Alien Cosmic Games Function. Sorry guys, bahasa Inggris ini adalah gimana ya, lancar ya. Yang ke selanjutnya Resident Evil 4. Oke, mantap. Selanjutnya Shinobi 2 Way of the Ninja. Oke, ini selanjutnya Yu-Gi-Oh! Capsule Monster Collision. Ini. Oke, selanjutnya Naruto Ultimate Hero 3. Ini mantap ya. Selanjutnya NX Collection ini. Oke, nah ini Guitar Hero Indo Super Song 2013 ini ya. Selanjutnya Genji Dawn of the Samurai ini ya. Selanjutnya FIFA Street ini. Selanjutnya Tenchu War of Event 3 ini. Selanjutnya SpongeBob SquarePants ya, ini mantap ya. Selanjutnya ini Power Rangers Super Legends ini. Oke, selanjutnya Kamen Rider Green Knowledge of Justice ini. Oke, selanjutnya Prince Mind Over Mutants ini. Nah, selanjutnya Jet Rise to Honor ini. Nah, lanjutnya bagikan Battle Flowers ini. Oke, mantap. Akhirnya Final Fantasy. Oke, ini pasti ada yang tahu game ini ya. Ini game dari Rockstar. Make Phoenix. Oke, ini game jadi balapan gitu. Aneh belum lupa soalnya ini game ini yang kaset ini yang beli ada dua, jadi bukan kayaknya gamenya bagus. Tekken 5. Oke, ini. Oke, selanjutnya The Incredible ini. Selanjutnya Naruto Shippuden Ultimate Ninja 4. Oke, ini. Oke, selanjutnya Transformer Dark of the Moon ini. Kopinya siapa tuh? Optimus. Selanjutnya Lego Star Wars 2 Ultimate Trilogy. Oke, selanjutnya S 2013 ini. Selanjutnya Dynasty Warrior Gundam 2 ya. Asli ini. Game ini itu kesukaan gua dari zaman game PS1 dulu ya. Game ini sangat mantap dari animenya juga mantap. Dulu itu sering disiarin di mana itu, di Indonesia ya. Selanjutnya
Prince of Persia The Son of Selanjutnya Smackdown asal 2011 Jacknet. Selanjutnya God of War 2 kayak ini kami namatin berapa kali, udah 3 kali ya. Selanjutnya ini yang ditunggu para gamers jangan dulu, mungkin sekarang kaset yang kayak gini udah gak ada, mungkin kayaknya itu mungkin lah. Ayo nah pasti paham game tahu ini game kaset apa, ini kaset buat ngecek guys. Oke guys, itu saja unboxingnya. Jangan lupa like and subscribe, oke? Tunggu video selanjutnya. Bye bye.